buri bosan bai no kung koi mana theke sukha ang bagana sini buri bosan dia ang takama baba sini ta theke ba situ ang kepala ang kelak ka aku nang sekali dua ta kala situ ba kala ye ang kelak ang di foto kelak mane ha ka ta kala tu buri bosan ba ta kala situ ang buksi ang kelak to ta ku sa abu ku sa ang musu kelak ka ang nuboi ang mutu yoro ang bersama nanti ye ang kusi mane bagana ani jeo kubuni jar de kaijaknai jotno o buri haino ungbainai ge morok ni bagi bo nexo bipot phai tong nai di ge narok jotan nukui mangkhana iko morok ni bagi bo bipot phai tong te bisi lag lak te 20-25 bosor hangena phai binai morok ni oro mung jotan narok sai mangkhana haibon ang mention khalia hambai hinggai subscribe khairi de